Theodor Alexander Teder oli Kaarli kiriku organist ja koorijuht. Sellest, millal tema siin selles koguduses tegutses, on nii palju aega möödas, et loomulikult ei ole enam ühtegi otseselt elavat tunnistajat sellest. Küll aga on saadud kontakt tema sugulastega, kelle siis mälestusi ühega nendest ühe sugulase ka oleks võimalik ka praegu kontakti saada, aga koroona tõttu on see natukene ohtlik. Need mälestusi ja eluloo kirjetusi siis kasutame. Theodor Tederi hariduskäik oli sellel ajal väga tüüpiline. Oma esimesed oskused valitud erialal said oma isa käest. Hiljem õppis Ernst Reinike juures, Tallinna Toomkiriku organisti juures ja siis asus õppima Leipzigi konservatooriumisse. See oli üks tollastest valikutest, sest et suur osa selle aja muusikaõppijaid läks õppima Peterburi konservatooriumisse, mis oli võib-olla mõnes mõttes lihtsam, see oli lähemal ja ka tuleb meenutada, et oli ju üks tsaaririik, nii et oli küsimus ainult rongisõidus. Siis Peterburi kõrval teine, kus käisid ka mõned selle aja noored muusikud siis õppimas, oli Leipzig. Ja seal õppis Theodor Teder aastatel 1893–96, mille järel ta tuli Tallinnasse ja asus siis omale otsima tegevus välja. Theodor Tederi elukäigust pärast konservatooriumi lõpetamist Leipzigis on kirjutanud Anton Kasemets, aga on ka kirjutanud siis Juhan Aavik Eesti muusika ajaloos, mis ilmus aastal 1965 Uppsalas. Ja seal kirjutab ta nii, tsiteerides siis Kasemetsa. 1896. aastal lõpetas ta konservatooriumi ja asus Tallinna elama, tegutsedes alul peamiselt klaveriõpetajana. 1898. aastast peale aga koorijuhina Lootuse ja käsitööliste seltsis, hiljem ka Lüüra seltsis. Aastal 1900 kutsuti ta Tallinna Rooma katoliku kiriku organistiks ja sealt 1904. aastal Tallinna Kaarli kiriku organistiks, kuhu jäi kuni surmani. 1898. kuni 1901. aastani oli Teder August Bushi väljaandel ilmuva Eesti Postimehe noodikaasande muusika lisalehe tegevtoimetajaks, mis oli pärast Hermanni laulu- ja mängulehe seismajäämist ainsaks sellekohaseks perioodiliseks väljaandeks. Ja seal ilmusid siis erinevate heliloojate laulud. Sellest jätame siin nüüd lõigu vahele. Käesoleva sajandi algul tegi Teder ka kontsertreise kodumaal koos Aino Tamme, Paula Preemi ja mõne teise solistiga. Aastal 1907 võttis ta osa tolleaegse suurima lauluorganisatsiooni Evangeelse Luterliku kiriku muusikaseltsi asutamisest ja oli Topmani kõrval lühemat aega selle teiseks juhiks. Theodor Teder suri Tallinnas ja nüüd siin kuupäevades on erinevusi, et meil on teada, et ta suri 25. detsembril 1913. aastal, aga neid erinevused tulevad selle vana ja uue kalendri kõrvutamisest. Küll aga on mu isiklik arvamus, et kuna tegemist on inimesega, kes suri sellel ajal, kui siin kasutati vana kalendrit, siis me peaksime jääma selle vana kalendri kuupäeva juurde. Seda enam, et see surma kuupäev 25. detsember on ühe organisti ja kirikutöötaja jaoks väga tähtis kuupäev. See on esimene jõulupüha. Ja me võime seda, nüüd küll me jõuame tema elu lõpu juurde väga ruttu praegust, aga me võime seda siiski nagu kujutada endale ette, et küllap tal oli detsembris väga palju tööd, jõululaupäev oli selja taga, tal oli südamehaigus, millest seda suri ja ilmselt siis 25. detsembril see kõik kulmineerus nii, et ta lahkus 42-aastaselt, mis on ikkagi väga väike number, isegi ka tolleaegses maailmas. Nüüd siis lähemalt tema elust. Võib-olla pisut avame tema niisugust tausta, et kust ta üldse tulnud on. Et tolleaegses ühiskonnas oli ju teatavasti, kuna me olime tsaaririigi osa, siis olid siin omad
omad seadused seoses sellega, et meil oli ju nii-öelda see Balti erikord, aga see jäägu juba ajaloolaste lahti seletada. Küll aga niisugune 3 keele vahel olemine, ühelt poolt tundmine, et sa oled eestlane, teiselt poolt see, et kõik räägivad saksa keelt ja kolmas see, et sellel ajal 81. aastal oli alanud ka suur venestamine, nii et kõik selleaegsed koolid, ametlik õppekeel oli vene keel, et näiteks Gustav Adolfi gümnaasium, kus siis õppis ka Theodor Teder, see oli venekeelne, samuti näiteks, kus tema vend õppis pärast 11 aastat hiljem, vend oli tast noorem tükk maad, Tallinna Reaalkool, seal oli ka vene keel oli nagu põhikeel, aga huvitav on siin märkida vahemärkusena, et kuigi näiteks tema vend õppis just nimelt selles venekeelses koolis, aga ta suhtles rohkem sakslastega, keda oli selles koolis rohkem teistest rahvustest õpilastest ja huvitaval kombel, kui ta selle kooli ära lõpetas, siis tema vene keele tase ei olnud nii hea, et ta oleks saanud kohe ülikooli sisse, vaid ta pidi aasta otsa veel võtma lisatunde. Nüüd Theodor Tederi peres, see oli siis Köstri pere, Köster organisti pere, tema isa oli olnud Maidlas kooliõpetaja ja ka see tol ajal kooliõpetajaks saamine ei olnud nii nagu praegu, et sa pead käima kõigepealt keskkoolis ja siis veel gümnaasiumis või vabandust, siis veel ülikoolis 3+2 aastat ja saama kõiksuguseid pabereid, vaid see oli nagu hoopis teistsugune maailm kõik. Me oleme seda ka lugenud paljude teiste puhul. Tema näiteks oli siis alguses õppis külakoolis, kus oli ka väga palju pöörati tähelepanu muusikale ja on teada, et ka seesama külakool käis ka, ühesõnaga see seltskond, kes selle ümber siis kooli kogunud, nad käisid ka esimesel üldlaulupeol Tartus. Mis on siiski märkimisväärne juba ka nagu järgneva materjali käsitlemisel. Tema isa sai juuru köstriks aastal 1882. Juuru köstriks ja organistiks ja nüüd poeg Artur, kes on oma mälestused kirja pannud, kirjutab, et vanemad olid väga töökad. Köstri kohaga käis kaasas Köstri talu 12 hektarit. Lisaks sellele olid isal kõikvõimalike käsitöö oskuste jaoks vajalikud tööriistad, nii et ta tegelikult kirjutab niimoodi, et ta tegi plekksepa, kingsepa, tisleri tööd ja lisaks sellele või õigemini eelkõige siis nende käsitöö oskuste kõrval oli ta ka veel näiteks mingi aja Kihelkonnakohtu kirjutaja, hiljem Juuru valla kirjutaja. Nii et väga aktiivne inimene ja on ka teada, et ta suri nagu jõuka mehena ja suutis kõiki oma lapsi koolitada. Neil oli 4 last peres, Theodori kõrval siis 3 veel. 2 nendest surid 18 ja 19 aastaselt tiisikusse, aga ometigi kõik õppisid Tallinnas. Isa sai seda võimaldada ja nüüd ka 2 täiskasvanuks või nii-öelda vanemaks kasvanud poega said siis hariduse kõigepealt siis Theodor Teder, nagu me oleme juba maininud, Leipzigi konservatooriumis ja pärast tema noorem vend siis Peterburi tehnika ülikoolis. Tema venda ma hiljem rohkem ei maini eriti ja siin tahan öelda, et ta õppis siis Peterburi tehnoloogia instituudis, mille lõpetamine kindlustas talle head töökohad kogu tema eluks. Et alguses ta jätkas Venemaal, mis oli siis ka, eks ole, kõik see meie suur territoorium oli ju see üks tsaaririik ja see oligi nagu üks suur riik. Ei olnudki midagi imelikku selles, kui keegi jäi sinna tööle, nii et ta töötas Moskvas, hiljem Tonimaal ja siis läks tükk aega enne, kui Eesti Vabariigi alguses ta siiski suurte raskustega, aga ikkagi õnnestus tulla Eestisse tagasi ja ka siin oli väga edukas, suutis kõiki oma lapsi koolitada välismaal ja hiljem ka pensionipõlves kolis nendest ühe juurde Hollandisse 60. aastatel, mis on täiesti seikluslik lugu ja vääriks omaette väikest äramärkimist. Nüüd
Siin selle juures ma tahan ainult veel ühte asja öelda, et see vend Artur sai hea õppeedukuse eest Peterburis ka stipendiumi ja selle suurus on nüüd oluline. Et esimesel 2 aastal oli see 300 rubla aastas ja 3. aastal 500 rubla. Et kui me pärast mainime seda, kui palju Theodor Teder sai Kaarli kirikust palka, siis on see nagu väike mõttekoht. Juhan Teder suri jõuka mehena siis 1918. aastal, elades, eks ole, siis oma vanema poja üle ja lesestunud köstriemand sai kasutada ühte tuba seal samas köstrimajas, kuid kolis siis 20. alguses Tallinnasse poja juurde. Ja juuru on meie jaoks väga selline tähtis koht, sest et meie kauaaegne organist koorijuht Hella Teder on ju pärit Juurust ja tema isa sai siis ka pärast Juhan Tederit Juuru köstriks. Nüüd Peep Teder, kes on siis tema siis Theodor Tederi pojapoeg, on kirjutanud nõnda, et minu vanaisa Theodor Tederi tegevuse kohta ei ole perekonna arhiivis eriti midagi säilinud ja tema on kokku pannud terve suure andmekogu nendest kontsertitest ja artiklitest, mida siis Theodor Teder, kus ta kas siis osales organisti, koorijuhina või mida ta ka hiljem ise kirjutas kui muusikakriitik, kui arvustaja. Üks esimesi kirju, mis on kokku kogutud, on huvitav sellepärast, et see on veel sellest ajast, kui Theodor õppis Saksamaal ja kohtus Miina Härmaga. Ja siin pikemalt võib-olla ette ma ei hakka seda lugema, aga huvitav on see, et juba sellel ajal ta mainib, nimelt siis Miina Härma oli Leipzigis nii-öelda tuuritamas ja kontserte andmas ja küllap ka ennast täiendamas, et kirjutab, et Miina Härma andis Leipzigis ja seal ümberkaudsetes linnades kontserte, küll aga Saksamaal ei olda kirikust vaimustatud ja kirikumuusikas samuti ainult vähesed. Niimoodi siis on kirjutatud. Ta mainib siin, et Preili Hermannil on kunstnikuna oma nõrgad küljed, nimelt tahab ta heliloojana maksev olla. Ja siis ta kirjeldab, mis tema arvates siin nagu väga hea ei ole, aga me peame ütlema, et praegu me tunneme Miina Härmat just heliloojana ja kõik see tema orelimäng on jäänud ajalukku. Me küll teame, et ta oli Eesti esimene naisorganist, naishelilooja ja ka naiskoorijuht ja see koorijuhi külg on muidugi ajaloost ja muusikaajaloost ja koorilauljatele teada, aga siiski kõige suurem osa tema panusest, mis praegu kajastamist leiab, on kahtlemata tema koorilooming. Nüüd olles juba siis tagasi Eestis, abiellus Theodor Teder 1898. aastal Maria Magdalena Amalie Meldorfiga. Ja siis Peep Teder, kes on, eks ole, siis pojapoeg, kirjutab, et vanaema oli nooruses ilus naine ja nähtavasti oli tal mitmeid austajaid. Ja siin on isegi säilinud üks armastuskiri, mida siis uhkusega ära tuuakse. Nende peres oli 4 last ja nüüd ka nendes mälestustes kirjutatakse, et ilmselt nad elasid päris jõukalt, et on säilinud mõned pildid sellest ajast, et kui vaadata daami tualette, et siis et need nagu räägivad sellest, et neil puudust ei olnud. Nüüd Theodori vend Artur, kes tuli pärast siis Tallinna õppima, kui mäletame, et taksole oli siis 11 aastat noorem kui Theodor ja elas tema juures, mäletab, et see oli Lembitu tänaval ja jäi sinna kuni ülikooli pääses. Ja elust venna juures ta räägib sellest, et ta kohtus seal mitmete huvitavate inimestega, nagu näiteks Eduard Bornhöhe, Vilde ja ka Maria Under, kus juures omavahel nad rääkisid kõik saksa keeles. Ja see on väga huvitav nüanss, et me ei mõtle selle peale, kui me praegu loeme näiteks Vilde teoseid või ka Bornhöed, võib-olla natuke vähem tänapäeval, aga siiski, et see omavaheline suhtluskeel
nendel ei olnud siiski mitte, kuigi nad olid suured eestlased kõik ja kirjutasid sellest ja võitlesid selle eest, siiski rääkisid nad omavahel saksa keeles. Nii et see on nagu üsna kummastav mõte. Nüüd siis vend Arturi mälestustes on kirjutatud, et seal oli nagu huvitav keskkond ja et tal oli palju huvisid ka endal ja teil oli markide kogumine lisaks raamatutele, mida siis ta ütleb, et tema vennal oli neid palju ja vend aitas ka teda igati. Nüüd räägiks natuke nendest kontserditest. Et Peep Teder on siis kokku kogunud artikleid, mis ilmusid Theodori eluajal erinevates ajalehtedes, põhiliselt Eesti Postimehes. Ja lisaks sellele olen ma lisanud siis ka kronoloogiliselt meie Külli Saardi kogutud artiklid samal teemal. Ja mõned nendest ma tooksin siin esile ja võib-olla siis võtame pärast ka väikese kokkuvõtte sellest tema kunstnikuteest Tallinnas. Siin on kõige esimene kontsert, mida on teada, see on olnud veel sellel ajal, kui ta on Leipzigis õppinud ja see oli Rapla kirikus. Kaasa tegid siis Juuru kiriku lauljad ja kirjutatakse nõnda siis 1895. aastal. Kontsert oli igapidi rahuloldav, laulud saivad selgesti ette kantud. Ka härra Tederi mäng meeldis väga. Rahva poolt osavõtmine oli keskmine, härra Theodor Teder on Juuru Köstri poeg ja Leipzigi muusikaülikooli õpilane. Soovitakse talle suurt palju jõudu ja edu. Nüüd, kui ma lugesin neid artikleid, siis hakkas mind huvitama see, et missuguste orelite peal ta õieti mängis. Ja kui vaadata nüüd seda konkreetselt Rapla lugu, siis tegelikult telliti sinna 1878. aastal Saksamaalt uus orel, see on nüüd nende kodulehel lugeda, Rapla koguduse lehel, aga selle kohta ei ole tegelikult mingit infot ja kui 19. sajandi lõpul jäi kirik väikeseks ja muutus varisemisohtlikuks, siis see ka lammutati ja praeguse kirikuhoone valmimise aasta on 1901. Nii et tegelikult me ei tea päris seda, missugune see kirik välja nägi ja sellest orelist ka midagi. Järgmine on aasta hiljem peale seda, kui ta on juba tulnud Eestisse tagasi ja on andnud siis kontserdi Simuna kirikus. Seal on olnud kaastegevad Pudivere segakoor ja Simuna meeskoor ja siis ka Neiu Paula Preem, kes oli siis Pudivere kooliõpetaja tütar. Ja siin on juba märgitud konkreetselt ka neid teoseid ja see on minule väga huvipakkuv, et missugused olid siis need helitööd, mida sellel ajal ka, need on ilmselt veel need, mida ta on oma koolis õppimise ajal mänginud. Siin ta räägib näiteks Bachi A-moll, prelüüd ja fuuga, mida ka mina ise olen koolis õppimise ajal mänginud ja hiljemgi, ja ta mängib ka seda sama lugu mitmetel edasistel kontsertitel. Samuti on siin nimetatud Mendelssohni A-tuur sonaat, mis on ka täiesti korraliku raskusastmega. Nii et, ja siin on märgitud niimoodi, et kohe oli tunda, et mängija oma asjas täiesti meister on. Ka Mendelssohni sonaata A-tuur oma raskustega libises kunstniku osaval kätel nagu luulevool üle suure ruumi, kuulajaid kaasa tõmmates. Ja muidugi lisaks sellele pälvib suurt tähelepanu ka Paula Preem, kellega ta siis hiljem annab veel palju kontserte koos. Nüüd ma tahaksin öelda selle Simuna kiriku oreli kohta, et tegelikult see orel on see sama, mis seal on ka praegu. See on siis Gustav Normani poolt valmistatud ja sellel ajal 1896. aastal on see orel ainult 7 aastat vana, nii et ta sai mängida suhteliselt uuel orelil. Orel on väga raskete klahvidega, nii et tegelikult, kui ma ise panen samasse olukorda, et ma peaksin nüüd neid lugusid seal mängima, et ma just eelmisel suvel mängisin seal oreli kontserti, Hendeli oreli kontserti ja muid palu ka, et see on täiesti raske füüsiline töö. Nüüd edasi. Järgmine kontsert on olnud Amblas, koos kohaliku meeskooriga, ka organist saab kiita
Siis edasi Nigulistes. See on märkimisväärne sellepärast, et see on esimene kontsert Tallinnas. Niguliste oli sellel ajal muusikaliselt väga tähtis koht, seal olid olnud mitmed organist koorijuhid eesotsas, kes pidasid lugu suurvormide ettekandmisest. Isegi nõnda, me küll praegu vaatame, et kuidas selline asi pidi olema võimalik, eks ole, kui me lähme Nigulistesse, aga tegelikult see praegune Oreli rõdu on ehitatud märgatavalt kõrgemale ja minu professor Hugo Lepturm rääkis, et see toimus selle tõttu, et taheti, et see vitraaž, mis on praegu sinna tehtud nagu selle torni alla, et see paistaks istujale seespoolt täielikult välja. Aga tegelikult, kui vaadata vanu pilte, siis see Oreli rõdu oli palju-palju madalamal ja nad ehitasid sinna veel lisarõdu ette, et mängijad ära mahuksid ja kõik need koorilauljad ja tõesti see oli nagu see Saksa lauluselts, mis siis selle Niguliste juures toimetas, oli sellel ajal väga märkimisväärse kvaliteediga, et seal missuguseid suurvormi seal kõik mängiti ja ettekanti, see oli nagu väga selline, ütleme ka organisti jaoks sellisel juhul nagu väga tähtis koht ja seal oli Saksa kogudus, nagu on ka teada, eks ole, kuni 39. aastani, kui siis see koguduse liikmed suurel osal lahkusid Eestist. Nüüd siin on ka kirjutatud siis nõnda, et härra Theodor Teder on meie kodumaal juba mitmes kirikus Oreli kontserti andnud. Kõik kontserdi eeskavasse võetud tükid mängis härra Teder nii suure puhtuse ja taktikindlusega ära, et meie tema kontserdilt õige armsa tundmusega lahkusime. Et nagu siin on ka tõesti, ma ütleksin, kasutaks sama sõna, et õige armas kirjaviis kogu sellel lool. Ja tema kontserti kiidavad ka saksa lehed ja samuti ta mängis seal jällegi Bachi prelüüd ja fuugat A-moll, millest juba oli juttu. Ta sai jällegi mängida täiesti uuel Valkeri orelil. Valkeri orel on ju ka meil siin Kaarli kirikus. See orel oli natuke väiksem, küll ka 3 manuaali, aga ainult 42 registrit, siin see 81 pluss 3-ga siis võrreldes. Nii et, ja seal oli ka tegutsev, eks ole, Konstantin Türmpu, kelle niisugust ajaloolist panust muusikaajalukku, koorimuusikaajalukku me oleme koolis õppinud ja ka teame. Ja on ka mitmeid lugusid või teoseid ära toodud siin ka kirjanduses, et mida seal siis selle ajal ette kanti. See on ka väga huvitav ja näitab, et see tase oli kõrge. Nüüd järgmine on 1896. aasta sügisel novembris, 17. november on ta üles astunud Kaarli kirikus. Sellel ajal oli siin väga selline hea tulemusi saavutanud laulukoor härra Pfaffi juhatusel ja Theodor Teder mängis siis siin orelit kaasa. Sellel ajal oli Kaarlis veel vana Normanni orel. Et meil ei ole praegu siiski veel endiselt pilti selle oreli kohta, aga ma olen konsulteerinud orelimeister Toomas Mäeväliga, kes ütleb nõnda, et nendel pillidel, Normanni pillidel on 2-3 prospekti tüüpi. Prospekt on see osa, mis paistab orelist välja, mis on nähtav rahvale. Ja et see ilmselt sarnanes sellele, mis on praegust Väike Maarjas, niisuguste nagu teravate nurkadega ja selline tippudega. Ja siis on veel huvitav mainida seda, et sellel ajal kirjutatakse, et Kaarli kirikus toimus kontsert pikema aja järel. Et siis tekib praegu küsimus, et mis pärast see üle pikema aja sündis, et mis siis vahepeal toimus. Ja kontsert oli siis mõeldud selleks, et toetada vaeseid. See on ka täitsa huvitav kaasaegses ühiskonnas, et kuidas see vaeste toetamine siis käis, et kas nendel oli ka mingi süsteem või kuidas see siis toimus, nagu üldise kultuuriloo mõttes. Ja kui me räägime veel mõne sõna sellest meie oma nii-öelda sellest Normanni orelist, mis siis 1923. aastal välja vahetati Valkeri oreli vastu, siis nende viled Toomas Mäevälja sõnul olid veel 1931. aastal alles ja müüdi Haapsalu Jaani kirikule, kus siis nendest osa kasutati selle oreli juures ära seal ja osa ilmselt jäi üle ja läksid ka kaotsi. Siis on siin mitmeid kontserte, kus Jaani kirikus nüüd
98. aastal Tederit esimest korda kiidetakse kui koorijuhti. Nii et see on nüüd siis 2 aastat peale tema konservatooriumist tulemist, on ta jõudnud nende oma niisuguste lauluseltside ja nende kooridega nii kaugele, et ta on saanud anda ka esimese avaliku kontserdi. Ja siit, kui vaadata neid kavasid, siis tõesti võib ka öelda, et lood ei ole kõik mitte kerged. Kontsert on saanud niisuguse mitmekesi väga huvitava vastukaja, et mõningaid laule kiidetakse väga ja samas teiste kohta öeldakse, et oleksivad paremini minema pidanud. Ja nüüd edasi me näeme seda juba, et nende lühikeste lugude kõrval, mida nad siis oma kooriga laulavad siin ja seal, hakkavad tulema ka suurvormid. Näiteks nüüd on 1899. aastal on selline artikkel Postimehes septembrikuus, et nad annavad teada, et härra Tederil on plaan oma kooriga ette kanda Karl Steini oratorium Jeesuse Kristuse sündimine. Estonia koorid saavad sealjuures tänuväärilisel viisil kaasa aitama ja oodatakse ka lisaks uusi lauljaid. Ja nüüd siis jaanuaris on juba siin näha, et on artikkel selle kohta, et see on kõik hästi korda läinud ja väga tähelepanu on see, et teos tõlgiti eesti keelde. Ja seda ta teeb oma teiste pärast järgnevate suurvormide puhul uuesti, et neid ei kanta mitte algkeeles ette, vaid tõlgitakse eesti keelde ja tihtipeale ilmub see teose sisu ka enne eelnevalt juba selles Postimehe lehes. Nii et see on minu meelest väga märkimisväärne. Nüüd vahepeal ta on käinud Pilistveres mängimas, siis järgmisel aastal on olnud Jaani kirikus ettekanne Heinrich Barti jõuluoratoorium. Kirjutatakse, et see helitöö ei ole Venemaal veel miski ette toodud ja on siis ka meie linnale tähtjas uudis. Ja sissetulek läheb Tallinna uue Eesti kiriku hääks. Et kuna see on nüüd 1900, siis kas see on Nõmme rahukirikule? Seda ei ole kirjutatud, aga see oleks ka täitsa huvitav teada. Nüüd kantakse ette ka Grauni oratoorium ehk siis ka kantaat hilisemate märkuste järgi Jeesuse surm. Nüüd on ka selline uudis, et 1902. aastal on Estonia saalis esinenud Paula Preem ja seal on siis olnud kaastegevad Mihkel Lüüdik ja Theodor Teder, et ühesõnaga ta ei esinenud mitte ainult kirikutes, vaid ka mujal. Siis need on näha, et toimub ka niisuguseid nagu piduõhtuid, perekonnaõhtuid, kuidas nad neid nimetavad erinevaid. Ja nüüd siis on Eesti Postimehes on ka selline kirje aastast 1905, 19. märts, et Kaarli kiriku organistiks on siinne muusikaõpetaja Theodor Teder valitud. See on siis nüüd meie kiriku seisukohalt väga tähtis, aga ta siiski annab veel kontserte ka edaspidi, kuigi peab ütlema, et neid jääb vähemaks ja see on ka täitsa selge, et kui sa oled kohe kuskil kirikus palgal, siis sa ei saa enam nii palju ringi sõita, kui sa oled ainult kas siis klaveriõpetaja või töötad mingitel sellistel kohtadel, kus on võib-olla seda tundi võimalik muuta või nihutada teise kohta. No siis on veel huvitav, on näiteks 1906. aastal on selline päevalehe nupp, et Kaarli kirikus pannakse 25. märtsil kell 6 õhtul vaimulik kontsert kiriku uue kroonlühtri heaks toime. Et koorilaul on Köster herra Pfaffi juhatusel, orelil mängimine härrate Toppani ja Tederi käes. Nüüd 1907. aastal on Kaarli koguduse konvendi koosolekul olnud organisti palga küsimus ja siis pandi ette, et palka 100 rubla võrra aastas suurendada, nii et aastane kindel palk on 300 rubla. Et tuletame siis nüüd meelde, eks ole, et selle sama sajandi alguses, siis kui eks ole, läheb tema noorem vend õppima Peterburi, siis see 300 rubla on siis 2 esimese aasta stipendium. Et
need siiski nagu panevad mõtlema, et kui üks üliõpilane saab sellist stipendiumi ja pärast saab kvalifitseeritud töötaja sellist palka, et siis nagu väga suur see palk ikkagi ei pidanud järelikult olema ja küllap tuli ikkagi anda ka neid klaveritunde edasi ja teha muud tööd juurde. Siin võib olla ka muidugi see, mida on kirikutes rakendatud, et näiteks talituste pealt on siis näiteks makstud juurde teatavaid summasid. Nüüd me oleme jõudnud aastasse 1909 ja 10, kus siis valmistatakse ette Tallinna 3. ehk siis hilisemate numeratsiooni järgi 7. laulupidu. Ja seal eestvedajaks on Estonia selts, kes lootis peoga saada majanduslikke tuge oma maja ehitamiseks. Ja siis on siin osa võtnud ka Kaarli kiriku koor Tederi juhatusel. Ja siis samuti on antud teada, et 1910 harjutatakse Requiemi, Mozarti Requiemi ja teatatakse, kus kohas siis järgmine proov on ja nii edasi. Nii et esimeste esinemiste kohta me võime siis nagu kokkuvõtvalt öelda seda, et tegelikult ta tegutses ju praktiliselt ainult umbes 20 aastat, isegi vähem. Aga siiski sai anda orelikontserte mitmetes kirikutes ja need ära märgitud kokku 28 kontserti, mis on siis nüüd olnud leida nende erinevate allikate põhjal. Kirjutatakse seda siis ka, et esimesel jõulupühal on ta äkilise surma läbi siit ilmast lahkunud ja on mitmeid järelhüüdeid erinevates ajalehtedes ja ka siis on kirjutatud, et kogudus on siis võtnud nõuks, et kõik kirikuga seonduvad kulud nemad katavad. Nüüd, kui me mõtleme selle kohta, mis on ka, milles ta nagu veel oli kaastegev, see oli siis see laulu selts, mille kohta näiteks Ene Pilliroog kirjutab mitmes artiklis, et 1907. aastal oli siis plaan, et kanda ette suurvorme Tallinnas suuremate jõududega ja selleks siis loodi Eesti kiriklik muusikaselts, siis ma loen siit ette ühe lõigu Topmani raamatust, sellepärast et tihtipeale jääb nendest kirjetest, mis on varasemalt avaldatud mulje, et Topman oleks nagu kõige suurem tegelane selles asjas olnud, aga ma ütleksin selle loetu põhjal, et Teder ei olnud mitte vähem tähtis. Siin on kirjutatud nõnda. Loodi Eesti kiriklik muusikaselts, mille esimeheks sai selle mõtte algataja Rudolf Hurt. Koorijuhid leppisid kokku, et juhatavad ühendatud koori korda mööda. Ja nüüd ongi siin mainitakse seda Krauni Jeesuse surma ja järgnevalt Mendelssohni oratoorium Paulus ja Haydni oratoorium loomine. Ja lepiti siis kokku, et see töö tehakse nagu ühiselt ja viimane oli siis Mozarti Requiem. Ja siin ta kirjutab niimoodi, et see kontsert kujunes ühtlasi kirikliku muusikaseltsi luige lauluks, sest peale koorijuhtide, kes töötasid üksmeelselt, oli mõõtuandev veel laulaskonna tahe. Sellel mitmest koorist kokku pandud lauljate perel tundusid omavahel olevat teravad küünarnukid. Nii et see nagu kirjeldab seda, millega see kena ettevõtmine lõppes, aga ma tahaksin veel öelda nii palju, et kuigi mitmel pool öeldakse et see oli just see konkreetne lauluselts, kes nüüd hakkas tegema neid eestlaskonna hulgas neid suurvorme ja oli selle tõttu kõik väga tähtis, siiski kui me vaatame Tederi varasemat tegevust, siis tema juhatusel kanti juba Tallinnas eesti keeles, jällegi ma tuletan seda meelde, et väga mitmeid suurvorme ja väga heal tasemel, kui lugeda kriitikat. Nõnda siis ei saa öelda, et ei saa ka siin tõesti öelda, et August Topman oleks olnud kõige suurem tegelane selles küsimuses ja siis avastanud midagi täiesti uut. Et ma ei taha siin Topmani kohta öelda, et midagi nagu tema tähtsust vähendada, aga ma tahaksin selle juures lihtsalt tõsta Tederi teeneid esile. Nii et
Siin on hiljem ka veel kirjutanud Anton Kasemets, kes siis tuli ka Tederi järel Kaarli kirikusse organistiks. Tema kohta ja temast on kirjutatud, et ta ise on avaldanud arvamust, et nagu need, ütleme, Teder ja selleaegsed Eesti muusikat õppinud inimesed, nagu seal oli ka Johannes Kappel ja võib-olla Miina Härma ja kogu see selline algusaja seltskond, et nad ei toonud nagu nii suurt nagu muutust Eesti kultuuriloos ja arengus esile, nagu nad oleks võinud. Aga samas tulles selle tagasi selle nüansi juurde, et meil oli siin tegelikult 3 keelt, mis kõik üksteisega olid põimunud, ühel kodune keel, saksa keel, eks ole, seltskonnas räägivad saksa keelt omavahel, teisest küljest surutakse vene keelt peale ja kolmandas mõttes sa veel ise tunned, et sa oled eestlane, et tegelikult kogu see segadus ja kui vaadata, kui palju nad ikkagi sellel ajal ette kandsid ja missugune selline viljakas kultuurielu Tallinnas toimus, siis ma ütleksin, et see etteheide võib-olla, mis Kasemets teeb, ei ole kõige õiglasem. Samuti siin näiteks Emiku lehelt võib lugeda, et Tederit asendas Kasemets ka vahetevahel siin tema töö ajal, aga Kasemets läks õppima Peterburi konservatooriumisse. Ja kui ta tuli siia peale Tederit, tal oli tegelikult veel lõpueksam tegemata, nagu sellest ajaloost võib lugeda, ja ta oli ainult 24-aastane, nii et pigem ma arvan, et ta võib-olla ei teadnud ka sellest Tederi tegemistest väga palju, et praegu me võime siin avada interneti või lugeda, eks ole, neid rohkem kui 100 aastat vanu artikleid ja öelda, et oi, vaat, mis siin me leiame kõik, eks ole, aga sellel ajal selle informatsiooni kättesaamine vaevalt, et see nüüd nii hõlbus oli, eriti kui sa elasid suurema osa sellest ajast kuskil välismaal või siis teises linnas, Peterburis oli kahtlemata ju ka Kasemetsal palju tegemist, nii et kui ta seal õppis. Ja seda, et nüüd, et kui Emik mainib, et Kasemets oli kodus harmooniumi õppinud ja asendas Tederit Kaarlis alates 1904. aastast, no ta oli siis 14-aastane, et see kõlab natukene ebarealistlikult, võib-olla, et ta tõesti mõnel koolivaheajal siin käis ja miskit tegi, aga nagu omistada sellele väga suurt tähtsust ma siiski seda ei teeks. Nii et lõpetuseks veel kirjutatakse nõnda, et Teder oli tagasihoidliku ja pehme iseloomuga ja nüüd Kasemets ütleb, et tal puudusid muusikaelu aktiivseks juhtimiseks vajalikud omadused. No kui sa oled juba juhatanud siin, eks ole, alates 1898. aastast paistab silma koorijuhina ja juhatab kontserte erinevates kirikutes ja saab seal väga häid tulemusi, siis see mitte kuidagi ei viita sellele, et tal ei oleks neid muusikaelu jaoks aktiivseks juhtimiseks vajalikke omadusi, et pigem ütleme nii, et siin on võib-olla tegemist, kas inimene lihtsalt ei teadnud kõike ja võib-olla hindas natukene, et minu arvates see hinnang ei ole adekvaatne. Kokkuvõttes võime siis öelda, et kui lugeda nüüd ka näiteks neid kriitilisi artikleid, mida Teder kirjutab erinevate kontsertide kohta, siis minule jääb temast selline mulje, et ta oli väga värvikas, mitte pahatahtlik, tema kriitika tundub olevat adekvaatne. Loomulikult niisugused pika ajaloo pealt on mõningaid asju väga raske hinnata, sest ma ju ei olnud ise sellel kontserdil, eks ole. Samas ühel kontserdi kriitikast võivad ka erinevad inimesed täiesti radikaalselt erinevaid arvamusi ju omada. Aga siiski jääb mulje, et ta oli meeldiv kaastööline professionaalne muusik ja laia tegevusväljaga ja eesti keele kasutuse aktiivne toetaja, nii et minule jätab ta väga sümpaatse mulje ja mul oleks hea meel, kui minul oleks selline kolleeg.